Dee kɛ kuën kɛ nɛy tɔ. Kɛ ɣöö jɛn kuën ni la wa ba maar go̱o̱r. A ruac ɔ cä go̱o̱r. Kɔn diaal mi jiäk kɔn, jiäk kɔn. Kɔn diaal mi gɔw kɔn, gɔw kɔn. Thilɛ mi yɔal i̱ friend and hostile. Jɛn, it is an abuse lɛ community dan. And I made it very clear, ɣän cia ruacdɛ ya lip. Kɛ kumɛ mɛ, ɛn harka mɛ, ci kulɛ ben, ci rɔ bi loc ala kumɛ mɛ. Ɛ harka Nuääri, lɛr kɛ yɛ dhɔk Nuääri, kä dhɔr yɔal ɛ buɔ̱ny, ɛ buɔ̱ny Nuääri. Kä nɛy tëë kɔn tëë jak na ɣöö bi na jiäk ɛ Mengistu kɛ Nuääri. So ram mi laar jɛ ɛnɔ cɛ kac ni kɛ kuɔr kɛ ba dɔr. Kɛl mi diaŋ ŋa̱c kɛ ɣöö cuk wee ɣän määth kä ɣän gua̱n tɛɛr kɛl ɛnɔ. Rɛwdɛ mi didiɛn thilɛ mi cɔal ɛ kumɛ ja̱a̱nä mi wee wä lat. Bi Kuoth ca wee bɛ moc riɛm. Kɛ kumɛ ɛ kumɛ Jinub. Ciɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ja̱a̱ŋ ɛ gabila kɛl kä 64. You don't give credit lɛ raan mi ci lät kɛl ɛ naath. Ɛ jɛ wä wi̱i̱dun ɛ gɔaa ruac. Ɛnɔnɔ yɛn ɛ a lath wi̱i̱ ɛ Nuääri. Kumɛ ja̱a̱n, kumɛ ja̱a̱n, kumɛ ja̱a̱n. Ja̱a̱ŋ jiäkä kumɛ nikä. Mi wi̱i̱ wä liŋ. Ci rɔɔdu ŋäth ɛ ɣöö ji̱n gat wec ɛmɛ kiɛ ji̱n nya wec ɛmɛ. Kä rɛw ti kä wä wi̱i̱du. Ko̱r nan in bokɛ naan. Yiëë ni nɛɛr Riek Machar kɛnɛ ji̱ kumɛ. Ca kulɛ lar kɛ thok mi göl. Ɛ ko̱r IO kɛnɛ kumɛ. Mi cɛ yiw ji̱ wanɛ mi bɛ ciɛ kɛ ta̱a̱ ɛ danɛ la bok kɛ kɔn ni jalabni. Kä kanɛ Jinub päl. Kä kanɛ mëë go̱o̱nɛ päl. Liŋä däŋ gɔaa ruac ɔ. Kä thilɛ wun naath kiɛ wun Nuääri mä jiɛc ɣöö Jubɛ. Kä thilɛ gat mä jiɛc ɣöö Jubɛ. Kä thilɛ cieŋ mä jiɛc ɣöö Jubɛ. Thilɛ mä thil tuk. Thilɛ mä te tuk mä dee pa̱ŋ ci tuk. A ruac ɛmɔ liɛŋɛ nɛ gɔaa kɔn nɛy ti. Gat Machar ba luny. Nhɔak kɛ jɛ kiɛ lo̱k kɛ jɛ ba luny. Mandela gat ɛ tɛrun jɛn da̱rɛ wi̱cdɛ bärɔw wun. Kä kärɛ South Africa bä ruacni. Jɛ ruac in go̱o̱r bä la̱a̱c. Ɛ lɔcdun ci te nhial. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ɛ guic. Mi ci rɔ wä go̱o̱r ɣöör, ɛn ɣöör wä mɔ bɛ lɛni jiɛn. La wä dhɔl mëëdan. A wurɛ. Ɛn dhɔl ɛ di̱i̱t ɛmɔ yio̱o̱n nööŋɔ. Cäŋ ɛ ba kärɔ. Biɛ nɛn ɛ waŋdu. Mi la juɔc kɛ ji̱ rɛy waŋ kiɛ rɛy tɔ̱rä. Ɛn dhɔl ɛ di̱i̱t ɛmɔ ya nööŋɔ. Bɛ te nɛ cäŋ mɛ ba cɔl ba la wä gat. Ɛn dhɔl ɛ ya naath ɔ bɛ lɔ nɛn ɛ waŋdɛ. Go̱o̱r yɛ.